เนี่ยเนี่ยสัตย์แต่ดำไปรวยควบจะตกโดยเช่นเวียดเมียนเรื่องไอ้แต่สำคัญขนมปังหยักขันได้เหมือนจีตีกับหลายควบจะตกนั่งเต้รู้ว่าเรื่องนี้ยังเนื้อจีมวยปังหยักขันได้จีเมตตกไปตาเหมือนเนื้อจีมวยแปลงเนื้อเปลี่ยนหน่อยนะจีเวดได้รู้เนื้อเรื่องนั้นนะคือรู้เนื้อจีมวยนั่งปังหยักขันได้จีเมตตกเหมือนรู้เนื้อจีมวยนั่งแปลงเนื้อเปลี่ยนเต้ คือเราเนื้อจะมวยนั่งปั้นจากคันนั่งโดยเฉพาะไว้ไว้ตั้งหลายจังพวงในคาบจะมวยนั่งปั้นจากคันได้จะเมตตกนั้นวิจิตตกก็ต้องอ้อนนั่งวิกรอนได้จะปัจจัยได้ออบสต็อปจะบอริวารอบปั้นจากคันปั้นดังเตะมีเรื่องไอ้ยืนแต่หงายคันนั่งพ้องมีเรื่องไว้เตะแต่หงายไว้เดินเอาจุ่มเป็นคันได้จะอ่านอีสังรอบคันแต่งตัวยังพองเนาะ นั่นแบบมีสเตตเมนต์มาแบบนี้คืออัดมีเอาตุ่มไหลจะเลือกไว้แต่การล้างที่อ่านอีสังระบบคันปรามนั่นตัวเต้หรือโปรบานเคยโต้ระบบคันถ้าเฮ้ยนั่นไงแบบคันปรามเหมือนแมนจีเยิ้งคันปรามจีโบจีซอจีกองจีรมโมจีเรื่องตกตกไกลเลยเหมือนลังเหมือนลังจังระบบทั้งหลายต่างพวงแต่เมียนสำหรับคันนั้นเรื่องแมนสำหรับเยิ้งเลยนะคือสำหรับใบซา ไปใจปูนั้นสำหรับไอ้สำหรับปัญญาคำนั้นคือมาสำหรับเยะสำหรับเจ้าสำหรับขมังสำหรับไอ้ตัวเต้เมียนตะเตรย์อ้อยจมวยนั่งระบอกนั้นโดยที่ยืนเคยก็สมบัติระบอกเจ้าก็สมบัติระบอกใบไส้ระบอกขมังปรีระบอกเนี่ยนาเนี่ยนาเนี่ยกายเนี่ยกระบอกเยะเห็นในไอ้จังเต้ยืนเมียนตะจุยหงายเนาะโอ้ตรอบบอกเยะเนาะยืนสลายนะไอ้นะ เวียนเมียนจีบอกยืนท้องจีบอกเยะไอ้นอกนั่งอย่างน้าปัญญาคานนั่งสมานึงเยะสมานึงมอยกายสมานึงขนาดเราบอกได้อ่อนบ่มพอดจังไรบ่มพอดอุปตรบ่มพอดนั่งเออยังเมียนเตอร์การตกไอ้มวยนั่งเราบอกนั่งได้การล้างไอ้นั่งเราบอกนั่งได้วินิจเตอร์เวียนเมียนเตอร์การตกไอ้ต่ำอ้อพิโรเราบอกนั่งวิจิเราบอกใบซ้ายวิจิเราบอกอุปตรบเตอร์เต้นะ บรรทายบ่มีนปลาปลาก็ปลาปลาได้สเตได้สมาได้บรรทายก็หมับนั่งคืนใช่ปะในปัญญาคันพ้องในบอริวาได้ที่อานิสังระบอกคันแต่งตัวเชี่ยไปใจบุญเชี่ยประบันปาเสนาเสนาคือเลียนเนี่ยเพศเชี่ยนั้นก็หมับตรำใจจิตเฮียเตอร์นั้นเตอร์รวยครุ่นต้องการรู้เนื้อจีมวยต้องปัญญาคันเลยมันจบจมเปะจีมวยต้องปัญญาคันไอเต๋แทนแตงเอาไว้แต่เนื้อจุ่มวิญ ขันนั้นก็อดเมียนกาจอยจมเปียได้ปรองเมียนสมาร์ได้กำหนดเคยตรัมใจจิตเทียดนั้นได้จีเมะประเดประเตียประเตยดับใบรวยพอดจะตกสามกูนั่งจีวัตรบอยยังตัวปานเดี๋ยวจีเรย์เรย์จีปรับกระไดนั่งหายสามกูนั่งท่าจีเนะมีนำมาพอดจะตกหายสตาร์โฟระบอกเรียกสมาสามพุทธได้บอกองปานประการสมได้เนื้ออะไรจะใส่จะโผ องคอสร้างปนบารมีออกกาจะยู่วงไว้เมนเทนอัดเมียนดับใบอย่าไว้กลางปีประกาศจะทั่วยืนดังเต้นังกาแต่บานดังหายคือท่าพระองค์มีหม่อมน้องไอชาตังอ้อตื้อรุ่ยพอจะตกคือประเดี๋ยวเปลี่ยนเด่นดับใบไอชาตังอ้อออกไปแล้วดับใบไอชาตังอ้อบานบ้าแนวอนุปาเตียประเดี๋ยวเปลี่ยนดังโดยฉะนั้นแบบมีเรื่องสำคัญเลยจะมวยดังปานอย่าคำเต้พระองค์อัดเมียนสมใต้ ในประเดี๋ยวประเตอดำใบคำนั้นสำคัญเชียงประเดี๋ยวประเตอประเตอดำใบแปลงเปลี่ยนเต้ประเดี๋ยวประเตอดำใบท่านมนุษย์ท่านเตวดาท่านตรงไปนี่พระองค์สมได้ติดตัวให้พอในโทตายเดือนเมียนจังพระองค์ตายสมได้ประเดี๋ยวประเตอการท่านนรกก็พระองค์สมได้นั่นคืออักขุสาวนะปัญไตประเดี๋ยวประเตอการแปลงเปลี่ยนนี่เชี่ยวเชี่ยวละอัดให้สมได้ชราเหมือนเต้นให้พระองค์ประกาศสมได้ให้นะ นะบางประการสมัยหายสมัยเตี้ยดำใบเอาเยื่อตรงออกนี้ตั้งแต่ตัวปานเนื้อประเดี๋ยวเตี้ยนั่งเด่นนะนั่งยืนโยลำปีบำนองปัดระบอกเปรียสมาสามปุ๊บได้ก็บานตรัสดังบานตรัสดังหายอ้อบานปัตนาใบนะคราวปีเอาเยื่อตรงออกนี้ตั้งโจลตัดดอลทะลุเดือดการเปรียนเปลี่ยนเต้ ไอ้พลอยตัวการเปลี่ยนเปลี่ยนคือทางเตลแต่จีพลอยมุ้ยแต่เหม็นประกันพลอยตัวการปัญญาคัน
cứ trâu tại khuya ngay dùm bì phơi tự càn phục phơi tự càn được biến đó thế đó cứ đột tế dùm bì phơi tự càn phục phục phơi xê đồng nai tự càn phèn được biến phơi xê cứ phơi xê khnía bên dây cái đường ca pro để bắt cỏ xê khnía đài rồi bây giờ mình phải phê bảo ông sầm tài anh nhà hệ liệt phu bạn đi xa để lâu tự can để liệt sự cà rạ nắng xề anh nhà hệ nập biên nập kia mà lấy lâu tự can ti đồng luật tốc cô cứ bèn nập biên nắng cứ xề để lâu xề khnề để tại ở miền lâu tôi khnề đấy đang bị phá chữa bòn đi thôi phá chữa bòn đi nào vật tư đồng bay bèn nập biên cứ chân chở đất chia sai mó cứ xề như mòn đến ấy đã chân chở đất biết chuyện nè nếu không nông lốp nếu không nông pa nhật khan nếu không nông liệp sạc rác cứ xề chân đồng đòn đến nên ai khơi ai đâm sẽ bạc chân à chỉ vì sao dương ai đâm chật bao dương khả năng khá dương vật tư đồng bay miền liệp miền sạc rác miền vô ấy chỉ thật ở đây nông chỉ vật bao dương khả năng khá co vật tư đồng bay miền bèn nập biên chỉ ti bằng hòn ấy đôi mà đây tới lời từ can tre được tiền này lời từ can phục nó người xây như vậy nè lời từ can tre được tiền cứ mình và can ở vây ở vây đồng óc nông lô khai triệt luôn ấy lời từ can phục ở vây ở vây sắp được luôn đồng óc tha ba tha bon tha ấy ấy thế cứ tha sắp được triệt luôn đồng óc luôn cướp mốc tiền sắp được luôn đồng óc tiền cơ nè và tha luôn và tha ấy ấy nâng đồng vây được luôn ai đồng óc nâng đôi cho nên này cứ chia cả và tha nè Phật Na nếu đầm na để mình tự can Phật được tiền những cư tha về bo để bo tại đó sự thiệp chẳng yết chẳng ao thiệp vật vô tốt cùng bạn thầy vui na mới còn để tam thầy nên mỗi vị vật vô với tốt cùng bạn và bàn na tới nơi bọn sầm tay nếu khả năng sang cho tình cài nếu bọn sầm tay hà nếu được khổ chẳng lại bậc cô na treo chỉ mui phne treo chỉ mui ru trai o chỉ môi nâng chạm khâu bình nhiên chỉ một hạt trai o chỉ môi tục một cô na trai o chỉ môi tục cả thà cốt cô tha một cô nó mình đuôi thoát chạm tục tề cái này cô na trai o chỉ môi tục á nó mình đuôi thoát chạm tục lại nâng cứ thà tre đầu niên tập hiện vào ông bàn và ca sầm tài từ chẳng à này nhiệt nhôm cột bò thì sạt đằng xong bây phơi tật chia chỉ mong hoàn đạt cài chết nâng coi chân tật đá nè đá tha phơi nâng chỉ khốn nè nó mình rồi phật chặt tục thế nè mình ai rồi phật chặt tục thế ai tam khoa mà đá nâng lột đi thế này nè đá có tài để tập ma tài ca được phơi nâng tha chỉ khốn phong đá để bệ sanh ma sam cốt vào ông mình ai và can được phơi nâng tha chỉ khốn thế vì tham mình ai và can đấy mình ông ham hơi dương không trăng đường tinh tam thế bàn tay chỉ ca dùn tam khơi tam của ông bạc luôn chuyện lẹn chân tư để mở thuê đang phần mũi để dương từ tua ban lời này từ chia chỉ mòn ba cài chuyện nâng dương kết hai chỉ khôn dương nâng miên dương tinh tua gì na đâu có nông nâng ọt phòng nâng dương tay tay khơi xa sừng rên tốc lùm ba chia diêm bạch na trâu ca bổ mai bổ mô trăng sập ở hơi đầm bay khnê đầm bay từ chia đầm bay chỉ mòn đầm bay anh ta đầm bay cài đầm bay chết nâng tay tìm phật tử khnê từ chia chỉ mòn đa cài chết rồi lốt tới tật tê thèm tật tê nhưng mà xua mơ khnê nhẹ sạp nhẹ pê sạp nhẹ khát sạp tới bật này chết nhẹ khát bật này chết tê nâng ai vô ấy được copy trên mở thì phần này đang vô mà xem computer ấy được copy trên việc này mà đã bị so rút ấy khác nếu không phần này nâng thế nào so rút ấy khác đang bị tôi đó đo thông nâng việc ban so tục ở lại nè khác ọt tới rồi lốt tới đồng ọt nè ấy vô sai ấy nè đau đang tự chịa mà ở bên trầm lo mới ta so xùm lên và ban được đang tự chịa đang phóp kê rồi xa rồi chịa đang phóp lư xùm lên kê rồi xa phóp lư xùm lên kê nâng tia là phải sạp tới vô xây đây chầm lòn vì tự chịa đằng máu rồi sao rồi sao bà màn phiên sao bằng ạp bà màn phiên ọt miên sao ấy rồi lốt đồng ọt nâng cơ đà mình chăm bạch đó phải sạp thế nâng phép thiếp chỉ mùi phải sạp là bây giờ nghe dùl nghe xùa dùl á nâ vân tay
không ca đây mình toàn slap nâng cột ao nữa thì rôn nâu nông chỉ vật gì bọc ở đây ở lâu nâng sùm lê nâng cũng phung tài lư nâng co cũng phung tài rồi lột tàu đá thôi nè sùm lê mà mát pi mát môn này khi ông ban phù là hai nâng co rồi lột tàu ó sao ta bị nhiên này ban đăng sùm lê môn môn nâng co rồi lột tàu ó tiệt nà chạm khâu bị nhiên nâng co rồi lột khi nào bị nhiên nâng co rồi lột tàu prom prom kia tầm ó tầm nào kia tầm ó ở vây để ban lư ban khơi bàn thông khẩn bàn đăng rô bàn đăng họ thập bẹt họ mê rõm ấy sắp rô bạc giang đồng ơ nâng nâ rồi lốt tới đồng ơ ọt miên thả ơ rồi lốt tới rút nâu dùm lên ấy chứ cứ thả rồi lốt tới prôm prôm đi chân tử nâ rồi lốt tới miên sọ lấy tê nâng cứ chìa ca bật ấy sắp rô bạc giang đồng ơ nâng viên chân ấy sắp tới dương hương hay rồi bọt đây rồi lốt tới bà đa rồi hốt nâng tha thì luôn dương nâng là chỉ đương là bao ai bị chia là dương tranh bao ai bị chia mà song xa là vượt mà hai phừa dương pull qual khai tốc lùm ba cây lê nâng đôi xa thì đương ọt khơi ca bất ọt khơi sa chạc thô đại cao là lột nâng người tở còn na là ọt khơi sa chạc thô đại cao là lột nâng vừa dương qual khai tê hành tê lên khai xa chẳng yết nay tổng cứ tan tăng phật văn na tư ai xa thì ở khơi cà bớt này cà rồi lốt tơ này xong cà rồi thôi tịnh tuổi nắng rồi nhé ở bàn khơi cà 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 rồi lốt này xong cà rồi thôi nắng với cà miên nơi gì đây khoai khoai những tên hành tây cái xa nén tan tăng sùng ba na bên tai đào tơ bèo đại diện một cô nặng sao ta lang tơ rồi nhé thu số bài mình tên thu số bài na pro bàn khơi xong cà rồi thôi chẳng lại chẳng phúng đại miên cà cà thái có rồi lốt tơ vinh chiết thom mà đà giang kinh chế sự một tự dạ thò mèng sạp còn tăng nỉ rồi thẹt thò mòn tê trên là thò mà chia tổng o nông lâu tại miền ca ca thái ấy rồi lột tới chia thò mà đá áp miền sao thò mà chia nà mùi tế cứ rồi lột tới tổng o khơi từ tu ca ca từ tu ca rồi lột chân prom chỉ mùi đằng ca ca có prom chỉ mùi đằng ca rồi lột chân áp miền tập lủng ba qua khoai thà tê mấy cầu việc ca la rưỡi co tê mấy cầu việc lột tới o tê o chăng lên lên rồi u rồi tôm lên ngon lên xong say lên kịch tràn khoa tràn bỏ rắm tràn chỉ mùi nâng ca ca tăng ca là lột tăng hai chương ca dương o chỉ mùi nâng ca ca chương ca dương on chỉ mùi nâng ca chương ca dương o nâng oi vi rồi lột chương ca dương on chỉ mùi nâng ca là vi rồi lột rương khla để dương sập ba dương chăng oi việc ca ta rương khla để rương mình tơ sập ba dương mình chăng oi việc ca tê bàn tay việc ca tơ rương khla dương mình chăng oi rồi lột tê rồi dương sập lại rương nâng bạn tai đường khla dương oi rồi lót dương trăng oi rồi lót na bạn tai vi mình rồi lót tam để dương trăng oi rồi lót để vì pro hai để sang kha nắng vi mình toàn sụp cơn để bay oi rồi lót đối chứ này đường ra tầng on nắng pro ra giờ bọc cốt ban cầm nọt khơi chép ba đòi tài nhà nhiên đò bọc bay hái pro ban khơi sạch chạ thô tư được khấn sang kha nô trục sang kha tầng on miền tốc sạch chạ tiền cả đám miền ca rồi lốt miền ca trom nơi mình ban ót thôn nơi mình ban trục sang kha rồi thô tầng on cứ chẳng hay đòi tự nhiên rồi bác đề ra dạ rư có bằng nhà nhiên mẹ kể nhiên nâng khơi xong kha rồi thua tầng o nâng cứ chia rồi bác rồi lột khơi xong kha rồi thua tầng o nâng chia rồi bác cá chia rồi bác rồi lột cơ nà xong kha rồi thua nâng miên ca cá bằng ná rồi lột bằng ná mẹ kể nhiên pho là nhiên nâng khơi tầng o nà ạt miên xong sai ấy tê nâng đề bạn nhà ca đầm pi sẽ tệ pi smart ở đây để học rôm đại thành xăm nông ca đạp nông ca sắc xa nâng á thế đó ai từ tua ban đầu là tập phao đó là on phốt cứ cả đăng kẹt đại từ nửa phần ông sang kha đã thua đại miền ca ca nâng miền ca đã lột chiết phò mặt đà nâng nửa phần ông bên ấy phốt bò thì sao tầng o dương sắc xàm pi sao tá và màn chi bày cua rồi hậu đó mà thầy buồn cua trên nông học ca này ca sầm đanh của thô và na hai có miền sầm lên u o trên ọp o sa tô ngày thì vì bọc nào nà tì pram nâng của miền sầm lên u o bài kia nhà rồi bọc kia chôn khăm ai nâng ngó nia chân tơ cục bạc cục cầm nâng hay dương có liên thô tam bài này liên thô bài cột bò đi sát chậm thơ rồi nâu hàng sưu mình hoặc vài đường ấy đồng ó là
cứ đăng ta bị riêng thố chẳng phút bò đi sát mơ ai cái xa chắc tùm bò tì bàm bì đó nè tùm bò tì bàm bì tùm bò tì bàm bì nhật nhôm đúng không ai xa chắc tùm bò trong cáo đó tùm nè khơi nhớ nè hay sạp lư tùm ọc như thế nè lư đai bàn tay lư tịch tịch chẳng thế nếu không phải sao ta phần nạ bậc cố và màn chỉ bày bậc hết miền ê cả tỷ trí cao lăng cao lá xa ta khát tông bạ râm mẹ hay nâng tư chỉ sao ta mà phải buồn phú và đòi xa tài côn nâng bà đây bà tịa buồn miền tục hà bà đây bà tịa chỉ ta đèn hay tư chỉ đập bì còn là hai cái con chỉ mồi năng thổ rẻ pí cứ sập hì thổ rẻ hai năng bàn nhà thổ rẻ và tới chi mà phải buồn năng cứ thả có phê này bè sao ta bàn nạp bọc cồn ní cơ ron để dưỡng sắc xàm pí bọc cồn là bàn nhát nè để bàn nêu lô cốt trả thô năng bọc cồn ná để bàn nêu lô cốt trả chết nè bọc cồn nó lấy hai thá có thôi chôn này nè hai thá à đây á bọc cô rứ co à đây vậy chôn tiền nè ao tại bàn lúc con trả thua nó cứ tha hai tháng à đây vậy chôn na con à đây vậy chôn chắc ở đây chôn nó phải thành chôn đó bờ xa con à cứ bàn xem lại trầm sao ta lang tới hai tháng đây vậy bọc cô lại tiền nè à đây vậy bọc cô lắng hai bàn tiền sao ta sắc tiền à ký hai nấng à ra hòn hai tháng đây vậy bọc cô chẳng lùm nạp tì mũi này bà rầy bọc côn thân à đồng bốn cứ bà sao ta phần nạ sao ta phần nạ đừng chạp chìa mẹ miền sao ta phần tà mẹ nè hay chạp chìa phó cứ sao ta phần tì phó là bà tớ nó khăn ông chiên chẳng bà ràm chẳng tớ nè ai bà tớ khăn ông chiên chẳng bà ràm miền bà thò mà chiên chìa đà hơn nè tại rầy bọc côn khắc có lúc ọt miền chiên chẳng tớ đà chẳng khi nha chọc sọc cực hay nữa khá nóng sao ta bày bậc hệt nó ngày to tới dương sắc xàm bí sạc cả tìa sạc cả tìa kia mi pram bậc hệt sạc cả tìa kia mi pram bậc hệt chmô tha sạc cả tìa mi nó cơ thà tìa bậc côi đầy miền chia tay muối tiết sạc cả nó phải là muối miền chia tay muối tiết nâng bệ nực biển chẳng nữa khá nóng sạc cả tia kia mi bọc côn tiền pram và phê nó còn nhiệt nhôm mờ tới được hà nông phê tì muối là lịnh muối nhiệt nhôm khơi được ọt như thế nông cũng co tì pram pì nó nữa muối ít hẹ bạch hóa ít hẹ và rẽ nập pì gì bè sạc cả tia kia mi nè bàn sầm rai nông manu sử lục hai bè nập pì ấn nông manu sử lục đi nè nâng phê sạc cả tia kia mi nè lô ban sầm rách nông than mà nô hái lô ọt từ càn than su rư cò tất cả prom mấy tê lô cà nông mà nô mình to tiết mà chia tiết nè hái cò ban sầm rách thiệt chỉ phê là hót nông than mà nô nông từ tập hết nâng có miền này hay cả na chiên cha nhận nhôm đồng óc ai ngò tha ta sạc cả tia kia mi nâng lẹ kho nà kla lẹ cả sào nà kla mình lẹ ai tia tê tên sạc cả tia kia mi mẹ nâng cron tại phơi ao cái lẹ đại sao ta bận đạo bậc cơ mình toàn bàn lẹ ở nâng phơi ở sao tích đôi chỉ riêng kia còn phơi ở sao tới tô sạc đại sao ta mình toàn bàn lẹ cũng có vừa ở xa ẩn sâu khăn ấy chả được môn chân thơ sâu chẳng ban cho những vẹn chả được môn chân thơ xa chương môn chân mẹ cái chật nắng con tại ban vay cái lẽ hỏi trôn chương môn thì ta ớt khơi thả lẹt tay cho ấy kia tê là to tại bè nà kia ban khơi thả miền cả lẽ sang vô trên nẹ cái lẽ nắng khơi thả đạch chỉ cái lẽ mùi nà ấy chân thơ khơi thả lẹt tay cho xâm rạp nè, bè sạc cả tia kia mình ấy cứ thà ở bàn, lẹ
cái lẽ nào thế còn là thả phơi ao cái lẽ đấy sao ta và đàn bạc côn mình toàn bàn lẽ nấng cứ thả trôm từ đang từ giờ lên chân nhiệt nhớ nấng thả ta sạ cả tì kia mình mẹ à sầm ra bạc côn á đây sầm ra nơi sạ cả tì kia mình mẹ kia mình phò nấng hà thá bảy ở đây bạc côn cứ sạ cả tì kia mình bạc côn nè ai sắc cả tia kia mi bộc côn năng miền pram tập hết miền y thẹ bát pha y thẹ bà đệ nập pìa dí cứ thả bộc côn nẹ ban sầm rai chi sắc cả tia khăn than mà nu ni hái bà đệ nập pìa khăn than mà nu năng cứ thả môi tập hết tì môi tập hết tì pí cứ thả tập hạ bát pha tập hạ bà đệ nập pìa dí cứ thả à bà đệ hà đây bộc côn đại ban sầm rai nè khăn than tê và lục hai co bền được biến trong than tê và lục nô có miên đại đôi chia tê và đa khá của bàn đạp được thô được bọc bền được miên được phì hai co bàn thầm đại đo ăn đo sạc cả tia đến đo sạc cả tia hai co nè còn to mà chia tia tới co cao chia tê và đa còn to tết bền được biến trong chia tì pì đang tê đến nâng xâm ra bệnh sạc tìa kia đến sạc tìa kia mì nâng hay cả nà quân chá nhiệt nhóm có công cộng bệnh ngò thành chẳng miên nè khlác xâm ra sạc ta nè khlác xâm ra chạy mà đón sạc tìa tay mà đón rứa thầm mềm thế lùm đạp tì mối vị trâu để bàn sạc ta sân hai bàn chlong vì sạc ta châu đón sạc tìa bằng thế có chúc trầm sạc tìa tới vì bố ọt miên ọt miên ân tri, miên sạch thân tri, vì là dân tri, sạch thân, sạch ma thân, và nhân tri, nó ngồi khăn chiên nấng, tầm bay chôn, rồi đó mẹ nặng vô tiết ấy, có bằng ơn trầm năng dân thờ đến. Đó, chúc trầm năng tới ọt ai chùm ra, mẹ nặng lơ tiết ba, nó chết trời sạp sân, hai cao mà chia tiết tư ba, ở bạn đi xài, nó cụp tầm bay bàn, tầm ra, nó mẹ nặng vô tiết của miền. Đó, vô lên chân nhật nhóm vô thế nè ấy xâm ra bà phê tị bay đền ý thẹ bạch hóa tật thạ bà đệ nập bì dí bà đệ sạc tìa kia mi nẹ bàn xâm ra khăn ông mà nụ sử lục ni hái bà đệ nập biến khăn ông mà nụ sử lục ni xâm tốt của lại nâng mên xâm ra khăn ông mà nụ sử lục hái bà đệ nập biến ông mà nụ hay cứ bà đệ nập biến ông tê và lục thì chui cai chùm nói tị bay đằng phòng thế nè ít thẻ bắt phá tập hạ bệ đập biên dí cứ thả bàn xâm rạch nông than và nút hái bệ đập biên nớ tê và đà phụ tì mũi cứ bàn xâm rạch nơ than và nút bệ đập biên nông than và nút tì bí xâm rạch nơ than tê và lốt bệ đập biên nơ than tê và lốt tì bấy cứ thả xâm rạch nơ than và nút tơ bệ đập biên nớ tê và lốt quên nè ai mũi tiệt tị buồn tập hạ bạch hòa ít thẹ bà rệ nập phía dí bà rệ sạc cả tìa kia mi nè bàn xâm rạch nông tê và lô khái bà rệ nập phía nóng tham mà nụ vinh bà này thá bàn xâm rạch nâng cao thì nơi chỉ tê và bọt tê vào xoay nó còn tái có ọt bọn phì năng mó có ọt tôn ọt phì lệ ấy có trơ cao nông tham mà nụ vâng nà cao nông tham mà nụ vâng nà cao nông tham mà nụ hái có ban sầm ra mẹ nặng phố có sầm ra mẹ nặng phố bệ nập biến nóng sầm ná ớt mà nu chẳng tờ tái cao thì ban sầm ra nóng cứ thả ban sầm ra nóng than tê và lâu phải nọc tê nè ai miên nhiệt nhôm quật bò sạch lá của quật ngọt lại thành chẳng đôi chứ sầm mai ọt miên quật sạch sá ta miên là rây bọc cô lưu tế mình ai tê miên là nêu than tê và lâu tế lúc mình chốt mô than mà nu thế, sao mày đã ăn miên, đã sát na nó nữa, là chứng, sao mà ra, bây giờ hà đây bọc cô sạc cả tia kia, mi bọc cô có phê tì buồn ấy cứ thả, sao mà ra, bị than tê và lô vinh, bị than tê và đa vinh, là hái mà bây giờ biến nông than mà nu cứ ban này thả, ở bon bị tê và đá, và để sản thị nông than mà nu, hái có bây giờ biến nông than mà nu từ, là ấy, bà phê tì pram, ị thẹ bạch hòa, tạch hạ nập bọt tạch hòa, ị thẹ bà rệ nập bì dì. Bà rè sạc tìa kì mì nè bàn thầm rạch nông mà nụ sử lộp ní,
đẹp cao nông tê và lột chặt tê bị tê và lột mỏ cao nông manu sờ lột hai bề là biến nông manu nè nông manu sờ lột nè nè cao bị ban sầm lại thua nó cứ ban nông than manu hỡi bị manu tới đẹp cao nơi nia than tê và đà miền than chà tôm mà hà đi ta và tăng chị ta chẳng hết nữa nè ai ắt toàn ban sầm lại thọ tiền ắt toàn ban ar hòn tiền như thế cho tệ bị tệ và đa mà đòn tiền bán mà mình nuôi bình phải tỷ tám liền về nhưng kiện tiết tiền bán sầm lại thiệt chỉ để ar hòn nó không tham mình nuôi bình như thế cứ trở lọp từ khi mình nuôi từ tệ và đa trở lọp bị tệ và đa mà mình nuôi bình bán bền để biến nóng tham mình nuôi từ nâng vật phải tỷ tám lấy ព្រះសក្តិយគីមីប្រភេទទី5សម្រាប់បាលីញាតិញោមមិនតាន់បានចាំទេណាប៉ុន្តែទីដីអត្តន័យគឺថាញាតិញោមអាចយល់ណាព្រះទី1គឺសម្រាប់ក្នុងឋានមនុស្សហើយព្រះនិព្វានក្នុងឋានមនុស្សប្រភេទទី2គឺសម្រាប់នៅឋានទេវតាព្រះនិព្វាននៅទេវតាព្រះទី3គឺសម្រាប់នៅមនុស្ស ទៅព្រះនិព្វាននៅទេវតាវិញភេទី4គឺសម្រាប់នៅឋានទេវតាព្រះនិព្វាននៅមនុស្សវិញភេទី5សម្រាប់នៅមនុស្សហើយទៅទេវតាត្រឡប់ពីទេវតាមកមនុស្សវិញបានព្រះនិព្វានតិចតួចទេដែលត្រឡប់មកមនុស្សនោះគាត់ថាអាចត្រឡប់មកមនុស្សប៉ុន្តែដោយច្រើនគឺនៅឋានទេវលោកហើយគេមិនសូវ ຕະຫຼອດມາໄວ້ເທນະນະໂວເລື່ອງດາຍສະໄໝເທນະສະໄໝອັດມີພາສະສະໜາອັດມີອະໄຣຍະບຸກຄົນສົມບູດດາຍບຸກຄົນປຽນອາສັບບໍລັງຊາຣານເລື່ອງອີ່ໄດ້ພະອະໄຣຍະບຸກຄົນເທວະດານຸໄຕຈັດເຕະມາການນຳຄານມະນຸດໃຫ້ປິ່ງວັດປະຣິບາດສໍາລັບຈະພະອະຣະຫັນອີ່ນຸອັດໂຕຮູ້ເທແຕ່ຖ້າອາດມີຂອງສະໄໝແຕ່ມີພຸດສາສະໜາບໍລິບູປິ່ງເລັ່ງສະໄໝແຕ່ຊາຣານຕໍ່ອີ່ພະອະໄຣຍະບຸກຄົນ
tam tập phê nó hiện nhôm Phật Bà Đi Sa Tăng O và ai vô bàn lươn rồi ha là ấy Prasaka Tia kia mi ní có miền là miền đập bì phụ đời Quý Sa Đà chẳng thể phòng đấy đời này này Prasaka Tia kia mi nó lục bằng khá có bàn làm đại khả năng cả bị chơi rằng là đời thực thi so nhật tạ vì mau anh em tạ vì mau apa này tạ vì mau cứ ông pha có khơi anh à này chàng nguồn được khả năng anh à này chàng thô được khả năng tục hàng thô được khả năng là tạ thô học sinh khi đi chẳng hết á và đó là khi bò đi sọt đòi bị phát sinh nhiên nắng sạc cả tia kia mì mẹ cái nhiên nó có cả lang là này đi trầy lẹ nà mũi chìa thật ở đây cái này chẳng sạc cả tia kia mì bộ cớ ông khác có ban xong rãi tư được khả năng ca bị chờ là khơi xong khá là thô đây mình tiền có công thật hơn chỉ tốt, có công thật hơn chỉ ở nàn ta, đã đá bần ta cơ đoàn này thà miên ạ này chăng nóng chỉ ở thật vật đầy và ông khác cứ miên tốc hàng nóng chỉ ở thật vật đầy và rốt dọc xong khá là thô chẳng ai chẳng cũng chỉ tốt thêm một đoàn chẳng và nà, ông khác có khơi xong khá là thô chẳng ai chẳng cũng nóng chỉ ở nàn ta bần ta cơ đoàn được thiếp xa bò đi xót tư nực khá nông ở nàn ta thô đôi thân yên chẳng thật đầy chúng chẳng cứ bệt sắc cả tia kia mi nó khơi tham biên bay bờ phê thái đai này đai này xem lại từ nửa khả năng so nhật tạ vị màu anh mật tạ bản đại hệ tạ vị màu nấn nè hỏi có biên ca côn nâng chìa mùi nâng bờ đề bờ tia buồn nè bệt sắc cả tia kia đằng pram nâng ọt ọt do một con ấy không sắc cả ti đòi quy sát ấy thế từ lục rọp sen từ bên trên nông cầm pi một con là bằng nhạt nó cứ là về sắc cả ti kia khác có ban làm lại đòi lại khơi nhà để trang tư khác khơi tộc khang tư khơi nhà nát ta tư để hay nếu không sắc cả ti đang bay bờ phê nó có con chỉ muốn nó bờ đây bờ ti buồn miền tộc kha bờ đây bờ ti chẳng hết đó bay con đường bốn có tới chỉ đọc pì pu chẳng là
có tới chia bè sạc tia kia nắng đập pi để đập làm đập bầy từ đập pi búa trên là đập pi búa đài này này sạc tia đây xem lại là được khả năng soi nhiệt tác áp đề tác năng ảnh định bật tác hay năng tập quân chỉ mùi năng phật đề bật tia buôn miền tục hà phật đề bật tia khắp ba thanh nhiệt chia đa âm và từ chia đập pi pu chẳng từ nấy cứ chỉ ca sắc xa một tí bệ sắc thật tia kia mi nòng ngày nắng dương liên ban phần đằng đa nhận nhóm là sắc thật tia kia mi bộc côn pram prape nêu khả năng vì áp bị thua mà ta sang cả hạ nắng liên sầm đài trên dương gỗ che kla để chỉ riêng chỉ mùi nồng chỉ vật rồi bỏ bệ hạ đây bộc côn nô nô đại cột bò thì sao tặng o bàn đạp bàn riêng nâng ai có miền thì cái đây xa xa trên miền thì đây xa xa thảo đó lục bình nữ bồn của xa lần tràn á tầng rõm tầng bàn thầm rạch chỉ bệ hạ đây bộc côn nâng là dưỡng có trăng trai đại tư ngày nào mũi có đò nòng ạt tập hiệp bẹp nâng mình khan tê trên pro cao vì lộ mình toàn bàn sầm rách có miền chỉ vật nâng đô nhiệt nhôm đôi cả là còn chả chẳng tật ai vấn đề tại đời từ phạm đi sai nâng cục cron có cục cron bình linh từ đến có khơi lộ đi mình tiên chỉ tộc nâng chia là ta chú bạc chia lẹ đại mình ngưng ngò sang sai vậy tế thì là chú bạc lộ tại mà đồn là nâng ở đây một cô tương lai tương phu nó ọt miên on na mũi thì tha mình ban khơi sang kha là thua đây mình tiên triệt tốc đang chia nà ta thế trên sót để khơi sang kha là thua triệt tốc sót là chia nà ta sót chẳng từ ai xem ra chia ra đây một cô từ ban còn na ngày đang dân sắc xa bản đang thì cho họ dẹp về bản màn chia mùi màu thế đó dùm lên u o phong có lục bạc nông ca dùm này chẳng ngày nắng vẫn đang hay chùm cô phải là kia mình bảo cô lấy nắng dương trời sắc xa vẫn to tiết về là châu liên bình ngày cào nắng dương là trời sắc xa vì phải là kia pro phải là kia mình bảo cô lấy trời sắc xa chuộc nên là đo mình vô là cả là sắc xa đạch ngày chẳng người lùm bạ phải vô xa mày pro lùm bạ riêng những kế là ở những kế cứ nấu không ăn là kia mình bảo cô phạm vật phê của đồ chia sai sắp làm bay vật phê nóng cứ thả riêng trong lùm bạ vô bản tích nhật nhóm là chẳng cứ thả trâu ca nhật nhóm nóng sắc xa ấy chứ nam đi xôm này môn ấy nâng chơi nhật nhóm đồng o không trăng riêng bản tích chứ nát của chồng riêng này bàn lươn tích chồng riêng đó chê được sắc nóng ở chọc phóng rưu có ai cho lo ru bay tiết rồi miệt ai cả xa chẳng ra phải dừng liền từ một đào chân là từ một ngày nhiệt nhôm nó không cần liền tích từ nát mưa ai cả xa đằng từ chẳng hay đằng dừng sắc xa phần đằng trên là xôm ạ nô mô tình đi